nan dam cheu na mo lungmali post thawngchimnak in nan kut kanin tlai than na thongni kumkul lakum thum Biangreithlep ni hlaisri Zanlei Thawngchimnak kan rak thok than lai tu Zanlei kan chimding mi thong pangtlang tar cheu khat na chu ton jang khopi ni abik in an manmi tipek nak ti dong an fir pyak na Karani ramkula SAC ra shani jelvan long in bom athak mi pi athi mi le hliam ator mian Pounde penga tithan akalmi SAC ra shang bom po nakin pathum anthi panhi hliam antwar Kambula peng SAC ra shang ra lamsial ronga khwal hlai kwa in mi pi thongsom thum reng lo ral anjam Miawadia ka daw nak fak ngai achwak SAC ni jet van long in bom athak ti mi thongle thongpang tang na an raksalai Tonjang khopi ni abik in an manmi tipek nak ti dong an fir pyak na chinram ko tonjang khopi ni abik in an manmi le ti an lak nak ti dong chu mi zai ti thailo mi ni an fir pyak na tia kan thai hi ti lak nak ti dong chu 90mm HDPE phun UNICEF ni bom in an to pyak min ha si mai ni lai ruk jing lai a ti azu an thai hi si afir tu zong kol hol nak an to lewa si an fir mi ti dong hi ton jang khopi ni abik in an din an ai mi si cha khwa mi chu atu lewa harnak an tong ma pumpak miak nak ronga mi pi harnak ape min ha chu zaitik mana khoong an tong lai lo ti thein ha se tia ton jang mi pi ni ra ring nak an pek na Karani ramkul a SAC ra shangni jadvan long in bom athak kumhlai sir inu pakhat anun nak aliam Karani ramkul bolakhe peng solung khwa chu SAC ra shangni tu zinga jadvan long in bom athak cha kumhlai sir inu pakhat anun nak aliam I khwami na si pek nak intel in mi pi in riat arok te thai asi Mai ni hlai sri jing lai suimalam pali tluka SAC ra shangni jadvan long in bom athak cha nungak chia pakhat anun na kaliami kum upa pa pali ni hliam ma antwar si pek nak in building panhi talin mi pi in riat arok chupina phungki siang in zong tlom pal aroki mi pi hliam ma faklo ator mi zong an umtia bolakhe PDF in ton vo ngai tu pakhat ne chim Bolakhe pengkom chunga SAC ra shangni mi pi na umnak in bom athaki avoi thumnak asi changi mi pi na ni chunglei ka dawna konga ararin a hernak le bolakhe PDF in ton vo ngai tu pakhat ni khetida achim KNU brikai panga hunram ka dawna ka SAC ra shangkul ruk anthi KNLA ral ka panhi annun na kaliam Mai ni khat in ni hlai nga tiang karen ramkul KNU brikai panga hunram chungka dawna ka SAC ra rang pakul poruk anthi KNLA ral kap in minung panhi annun nak aliam vetia KNU he nei niam thongjam pakhat ni alangtar Nilai nga chungka dawna ka KNU brikai panga hunram tangum KNLA ral kap le SAC ra shankar ka dawna chu voisom ruk la voithum achwaki hi ka dawna ka ra shang le kul ruk anthi pasha hliam ma antwar Ra shang athimi chunga sergeant pakhat tel in an shroi tu panhi zong anitel ria cho phur tu moto panhi zong an shopyak na SAC ra shang athimi an tamban tukin KNLA ral kap in minung panhi zong annun nak aliam ra shang shemngan ka nakin mi pilei minung pakhat hliam atwar tia kan thai Miawadi a ka daw nak fak ngai achwak SAC ni jadvan long in bom athak Karen ramkol miawati panga tuzing simalam pathum ranglo akhan shyamngan le meithal pu ke thongpe tla in thai asi SAC ra shangni ral tuknak walnong in bom athak tia tol chungmin hani anchim maini lai sri jing lai simalam pathum la cheu tuka miawati pang Neta le mian ponga shyamngan le meithal pu ke thongpe tla in thai asi chunhu a SAC ra shangni ral tuknak walnong in bom athak tia thai asi Tual chungmi pakhat ni tu jing bom athak nak wanlong hi atlom big voi ni chu asilai ka daw nak achwa chu jing lei tuan te a asi ka daw nak adai nu a bom athak hi asi te achim Miawadi hunram chunga SAC ra shangle KNLA PDF tang ti phu phone kara atule atunon in ka daw nak achwak langmang chu ka daw naka SAC ra shangni shyamngan le jadwan long na in aka bom langmang na tia tual chungmi pi ni anchim Pounde penga tithan akalmi SAC ra shang bompo nonakin pathum anthi panhi hliaman twar pakuram then pounde pengting kong khwa ponga tithana akalmi SAC ra shang na chu PPDF ni bom an pon hon ha cha ra shang pathum anthi panhi hliam an twar tia tonwo ngai tu pakhat ne chim
mai ni lai nga zan lai sumilam pali tuka tingkung khwa phongki siang ana umhuna khwarmi SAC ra sang panga na chu ti thanding an kaleu a bompuan ho an tan hi si pangde khwa aral lam sialin umhun an khorna ka sawngai chang an kirpa an rapa tin an umton tia pakoram ten PDF ton vongai tu pakhat ne chim bompuan ho nagin ral sang pathum an thi cha hriamngan zong an du pawin atulatu an ka athi mi pathum na chu umhun an khornak leya an kalpin ha aluan cha mai ni hlai thum leo zonga ralam sel mi SAC ra sang na le PDF kar ka daw nak achwa ge ra sang panhi an thi pin a pangal hliam an torte pakuri chan PDF ni an langtar Kambalu pang SAC ra sang ralam sel ronga kholai kwa in me pi thongsom thum reng lo ral anzam sakan ramthan Kambalu pang chungthli chia di nuwa SAC ra sang ralam sel ronga khote kholai kwa in me pi thongsom thum reng lo ral anzam tia thai si mai ni lai sri zing leya Kambalu pang chunga SAC ra sang le piosoti ifan in ra sang thajang za thum leng chu phuli a ithenin ralam an sel cha a atu bantuk in khwami thongsom thum renglo an jam hi asitia infinity group ni alangtar ra sang ralam sel mi chungin phukhat ni thaikong khwa pong ngia in khwa zong mai in an khang khwami an zamdi atu leu chu ro atam ti alien leu asi cha a ra zam min ha zong umkal nak an har tia khwa pong kam a achol changmi minau pakhat ni achim atu leo a Kambalu pang chunga khote khakul la kholi in razam mi minung thongsom nga renglo an karchang razam cha a aidin ci idor nak mu ka le rul chuk kham nak si zong an her ngai tia achung lei minau pakhat ne chim rengkuna minau pa pakhat lang long pa nakin anun nakaliam mai ni lai sri jing lai a rengkun peng pazun tong khwa tlang long din nak ponga pa pakhat chu tlang long ni apa cha anun nakaliam tia kan thai athi mi pa hi kum hle ret asi pazun tong le malhwa khwa karlaka apa hi asi arok chu mi bom chan tu nhani an laki rengkun khwa si zunga an kalpi tia kan thai tu Zanlei Thawngchimnak chu ma vialin kan dong tar rilai lungmali post thazang akan pe tu nan dilak chunga kan lom tok lungmali post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe kan to pya choding in kanin somna